lea ua maea o na pai ufanua le tātou taiao maleaso. O paia la vaia o sinave mauru totua o sae le avea. E afio ai alo sina me le vaina lepa ia ma le fuai fale o sale balasi. O lea ua ufanga potopoto iai le paia mawalunga o Samoa na potopoto malu whaatale le nei o wale sua lau sunga te tai o Samlinga. Ai mai se whawhenga inga taulangi wa tātou mafuta i le nei tai au luia. Pio ma malu whale atunu, wale fio ainga ma latou tama mo latou ainga. Te usonga atu mo pule i tuau ma latou ainga i le tai ma le waa o fonti. Wa ia wa ainga ma tapau ma whale upolu o tofinga. Mai le mata saua e oso ai le la se ia pa ia fili ma pule tu. Tau ilo ai malo pa ia whaatau to ia o Samoa wao. O le fo ia malori le pa ia o le tātou whainga malo. Wale fi mai o tau fionga i minister ka peneta. Ia tainane a fionga i whai pule ma sui ma malu al parlemene. Sui al whaam sinonga ia tainane le pa ia o whaulunga o mtanga alwena SS. Fio fo ia tātou sui o malo mai fafo tātou diplomatic corps. Au fionga ile ampasa hai komsina o malo Australia. Au fionga ile ampasa o malo Britania. Au fionga ile ampasa o malo Japani. Au fionga ile ampasa o malo New Zealand. Ia male fionga ile sui o le tātou malo mai Saina. Te mata i leo tātou Fa'atoaga Abra. Ia male tātou Pesa Plaza. Malato umalava o lo lango sua i nei aso mo le whamoemoe. O la whaira o leo e whai mafonga tāu mboli o nei mi tāna wenga. I ato le fionga ni minsta lango na stasi a fui mono hito wasafo fionga le lipule ma le paia ma le mamalu o tupu mai o lo mato puno i tutono ni tāna wenga o Fa'atoaga mwhainga whaiva. Mātou te mamoli atuai le whaastaitele Samoa ma le tātou mawhtanga le nei afu. Pa ia o tātou maloa siasi mai fafo. Pa ia o Samoa whaafonga mai uma le tātou maketi nei fumalei. Pa ia o Samoa lo maua mai nei whaasalau mai lunga o penga ta whailangi. Ia, ma le au whai Fa'atoaga malawa o lo ta ape le tātou atunu. Whaleo i nai no mātou nganga whaastaitele o no loto wafio mai matala mai ao i le nei tai ao. O le nei suinga fau o le tātou mtanga ruenga o le whaupoponga lea o matawhaioi whatino. E ana i le whaalualu pe i luma o ngā ruenga a mtanga ruenga o Fa'atoaga whainga whaiva. O le whaatupu tere ina pea lea o faalauiloa whapenei. E whaamapu e ai fina ngalo manatu malangona o leo Fa'atoaga, au whai Fa'atoaga ma leo whai whaiva. Au wao lato whaiva lo filima i le mtanga ruenga. Whaleo ina ai le nganga whaafutai o no le lamalang sua. A le tātou FAO, ai mai se fo le tātou United Nations o tātou mafuta i le so marona sui. Le paia ma le mamalu o whainga paanga. Ona o le whaamana tuina mo le uruai teimi se tulanga lau tele mea te tele nei e lua pen sauno atu le fionga i le lipule. O le whaamana tuina le so le aso tau mafa o le lalolani ua whirufu tolu. Ma le wha ilonga ina o le wha tau ina. O aso mo mea whawhanga. O manatu le matanga ruenga o leo maea o na whaatulanga tātou wai se selenga. Ma tātou talongua o leo whaasolo atu inu itua. I tu malo tai tau tasi uma lima sfutasi o tātou watunu. Nā ua uma na whaatatia le alafua ma le mafuanga. Wa manatu ai na tanga luenga e te tau na whaasopolia i tu malo uma. Ina ia una ia tuai le manu lauti le iai le tātou waso le nei. Ia toto ia lava tau mafa i le atunu.
ia toto ia faa ua upea lona maua. Ia ua ne ngata whaapea nao se vaitaimi o na motu sia leo le sapalai. Wa tato mea ano, talo, whai, ufi, popo koko, tamu, manioka. Ma so se tu ainga o whala au. Ma so se tu ainga o ngase senga wal tato whamatau mafa. I me tau mea ano. Pape na foi tūlanga i tato sila sila. I tūlanga o tato mea whawhanga i ai whatau e lea sore nei. Tato povi, ma moe, moa, waa, tusi pako, maisi uma, i tu ainga. O mea whawhanga e ngaosi, ma mau ai tūlanga o tau mawha i tūngu o tato o tunu. O whamoe moe o mtanga ruenga, ina ia maua le whasosoani mo i la tau e pito i sili, o na manao mia le whasosoani. E ala ia i la tau o lo iai whaatoanga tau a tiae, Fa'atoaga fa'atau ma fa'atoaga ua lewa na whai ma wha'awau. Mai o so tanga vāvāna lata le nā. Na manatu ai le fio mai regi pule ma natanga ruenga. E tatau o na tātou wha'atino pēr le aso le nei mo le matanga ruenga. A e tātia pēr le tūlanga i le tātou wai se selenga ma tūlanga o le tātou talangua. O le mena nai fito tonu iai le fono whaavae ma ala tau foi fuafuanga. I le whaatulanga ina o tātou mea tau mafa ia ma mea tau sami. E ala le fonga tau mafa o le tātou o tunu. O lo tātou whaatasi ki tae ao nei ma asosi le au whai whaatoanga uma i Samoa. Au whai asosi le au whai whaatoanga i tu moanei. Ma asosi le au whai whaatoanga uma i Salafai. Pape na foi o tātou whaatasi le asore nei ia male asosia le au whaiwhaiba. I lato uma foi o lo malua ina le tātou o ngā sami ia mangata i whale. E ala i le whangota ina o tātou waloalo ia o au ia male sami le loto. O le whamai moe le so, ina ia o tātou mai whaatasi, tātou te whamana tuina le aso le tau mafo le narolangi e iai le tae au le nei. O le whamoe moe ina ia whaasabali pēr, ma whaatupula ia pēr, le whina ngalo o le tatou whainga malo. I whiaunga le tamaitai pārmia, ma minister Kapeneta, ina ia maua pēr tūlanga o tau mafa, ai maise whaatupuina, o le tamau ainga i te tonu o le tatou o tunu. Wa tatou vaai ma le whaetete le tūlanga wo iai le lalolangi atoa. Ono rui tau o swinga o le tau o mai. Ma ua iai swinga te tele e ala i si tingi a lunga tau o swau. Ai mai se mea ngōsi ai o loa o le pito i sili. O na tātou whaalangolango iai. Ono o mai loa leo le amonga. Ea ua amo e tātou le tūlanga o loa o lo tātou whaatau ina mai pē mai whako. Tātou lea nga e te toa tātou mea ano sa masani ai au whatua tua le tanga leisa ma le tanga whalau mata. Tātou leto ea nga i whanga tātou pua mamoa au tātou whatua tua e tau mawha le pusa moa le usau mai Amerika. O le tau mawhai o le tātou tanga ruenga. O a mea tātou te maua i o tātou lima. Maua mea ano, maua i o le sami, maua whingota o le sami. Maua uma mea mawhai o na tātou, maua e tātou i samo nei. E au noa ma le tātou to e ola whalangolango. I mea o lo mai whafo e tātou te le pule eina. A o e teime sita e e lātou tau e le mawhai o na tātou pule eina. E tai o le whamanatu ma le whamaite le tai ao le nei. E pa ia, ma le mamaku maurunga o Samoa o whaafonga mai. E nei lava sesi tātou te tua iai. Tua lava tātou ia tātou. E le sau fo i leisi tangata Malaysia ainga e tau na whai ati na e lau tamau ainga. E te tūlau lava, e te tūlava o e au vae mo lima. Tua iai oe ma lau tō lua ma lau whanau ma o mea whanga ma mea mo whapena. O leo whatino le tiutia le tātou whainga malo. Pio me te mai tai pārmia ma le Kapeneta ma le whainga malo whiwhiria. O leo o wha solo atu le atina ina o Samoa atoa. Nā o tau atu le miliona ta la i ao fon wha vai uma.
O ina, o lo tufa ina atuai fisosoani ese i me whainga luenga. Ma mea umai ati na e ila tunu. O le tatalo, lango ma ia fusi ma losi ma tau mo whai e wha ma upopo. Ina ia tini lau o le wha moi o le tato wati na e le nā. Ai leo manawhanofo ai le tanga luenga o Fa'atoaga Lafumanu MAF. Leo o tau sila i le so. O ma au minisia ia whalapo patonga o tau mawha le rolangi le FAO. Pape foi le ina ia unai pea i ngā tau o loo iai ro rātou taritonunga. E tātou te tua lava i Fa'atoaga Lafumanu MAF wala lua ina o tātou o tunu. Tai aola le nei o tātou mafuta i le so o manatu e siri tātou mai nek, o i nei e whailoa mo poto. Honorable Cabinet Ministers, diplomatic corps, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is with great pleasure, it is an honor to welcome you all for this important occasion. We gather here not to just a stakeholder in agriculture and fishery sector, but as a consortium of our national future. Today, we are hosting an open day and also to commemorate the 2023 World Food Day and Animal Day. We come together to celebrate the essence of life, the heart of our nation, agriculture and fishery, and the welfare of our animals. In an island country with a deep connections to the land and sea, we understand the significance of our food not only for the source of nourishment, but for the cornerstones of our culture and our identity. The theme of the World Food Day 2023 resonates powerfully with our shared vision here in Samoa. A vision of sustainability, equality, and resilience. Life is water, water is life, and water is food, for food security. In our last nation, water is not merged with a resource, it's a lifeline. It sustains our crops, nourished with our livestock, and filled with our tables. We understand that the water is not infinite resource and responsibility to safeguard. It is not non-negotiable as we face with the complex challenge of changing climate. We must remember the well-being of our people in the future is in agriculture and fisheries, and linked to our ability to protect, manage, and preserve resources. In Samoa, traditional farming and fishing practice have been sustained by our people from generations. We are blessed with fertile soil, an abundance of fish, of rich agricultural heritage. However, we do not have immune of our global challenges that affect food security and sustainable agriculture. Climate change, environment, graduation, and shift global markets all present threats to our food system. It is our duty to address these challenges and adapt the changing of world and preserving the wisdom of our ancestors. To farmers and fishers, our unsung heroes who work tirelessly to feed our nation, we promise, acknowledge, and resources to thrive in this phase hardship. We have also gathered here to underscore the importance of animal welfare. Our livestock and animal plays an essential role in our food production system. Commemorate our Animal Day. Let us resource and responsible for compassionate animal husbandry practice. Let us ensure that our animals are treated with love, with their welfare and reflection of humanity. For today's multi-celebration, I am delighted to announce significant highlight of today's event: the presentation and distribution of planting materials, pig fence, crab bag, and for the safety of our fishers. The triangle support aims to empower farmers, enhance their productivity, protect our fishery, and strengthen the resilience of our agriculture and fishery sector.
It is testament that our dedication and sustainable agriculture, fishery, and responsibility for animal husbandry. I urge you all to work together and make the difference. Let us remember, ladies and gentlemen, that our action today will determine the world we live in for our children and our grandchildren for the world to come. Let it be Samoa where abundant with water, food, plenty, and animals are cherished, of where no one is left behind. I would like to acknowledge all our stakeholders and our development partners from the private sector, NGO, regional and international partners for your contribution and support our agriculture, fishery and initiative and all efforts. Special acknowledgements to the extent of the FAO Sub-Region Office for the Pacific, for technical and for national assistance. Our World Bank and other partners that has contributed to the success of celebration of this event. May God bless you all. Se fua mai manuia. Mai la fai fa'atoaga. E le wheloa I o teo po whalainga manisi me wheloa I le. O le me tau ai mai ai lato uma e mai lato me mata ma lato tawia ma me uma. Na fifio mai leo le malu Samoa. E o mai nei o tatou no whanga tu te tonu le nei tatou te wheloa I ai. Whai tala ma tatou whasoa. I le whetu whainga e ma whai ai o na ngā ioi luma. Tūlanga uma ma mai le tua lalo ma le whasoani. Mō le tātou mtanga wenga o whātoanga mwhainga whaiva. I lo ngāma whaalalo I le tu ai le tātā longo ma se whao. Tausi e le tangata la waia. Malona ainga whawhanga ina o mea whawhanga o a uma nai o tau au. Papena fo I me tau mea tato o le nai o tau au. A le whamalosi o le tanga wenga. Ia leo o tō si sila mai me whainga wenga uma nei. O mea umala o whau atu I o le whasoa soani le nā. O tu ina mai le FAO, ma le malo Samoa, ia, ma le malo o whatasi. E tu ina atu ia I lato wa leva na o atu li tanga wenga. E whai a lato le stala, ma talosanga atu I me whainga wenga I enta eo nei. O whapena le langona le aso nei na ia maua pele ananga o le tali atu I manaonga. E mai se tūlanga o le whaau pea, I aua nei I wha pea, e uma lori tātou faalauiloa le so uma. Le nanga lava o lea la atu tātou mtanga luenga e whaau pea, e tangata lava ia e tino ura na Fa'atoaga ma lana ati nae, e mai se foi wha tūlanga o Lafumanu ia ma Fa'atoaga ma me uma. Lea wau tō sisi le mai I tūlanga o tātou whalauina ma whatalau tamu whamata. O le meleni lea, o le uwai fua leo meleni o leo maua I le tunu. A tātou whatali nei longa e mai meleni mai konga whakako ai meleni. A lau ai lima o leo whai Fa'atoaga uma o leo whai fruits uma le tunu. Le tūlanga leo ai ai le tātou meleni kukama ia ma le lasi o isi tūlanga me whapena. Ma e watu ai pēr whamarosi e mtanga luenga, tātou whai marosi lima. Ina ia tātou ngā lua e whatasi. O le whatu o le atunu o Fa'atoaga ma whainga whaiva. Mai re tau whesilingia le tūlanga ni nā. Pāsia fo le tātou kāpeneta, le whainga whawai mo le tanga luenga o Fa'atoaga ma whainga whaiva I le lua vai asa taruai. Tātou meta mafa. Ia wana I toi vaia ni apu mani mori mani grapes ma me whapena mai whasko. Tai me whaia I tātou meta mafa. Mai tātou wesi, mai tātou popo, mai tātou ho, mai tātou kuaba me uma. O lo maua I Samoa. Aua nei toi mai maua tu lau lava. Tau te whaataua I fua nisi mea ai tia ia tātou lava fua o wha ele lemu. Ina ia mautino ai, o lo ifo tonu le fui liu le lapa lapa. Aua le tau whainga le tanga wenga. O le so la tu ina tuai nisi nei o me whainga wenga. Ai mai se foi tia pula, fua lama, fatu ese o tulanga tau Folau waina, folau tamu whamata, folau whaisua, tātou fruit trees, o tātou koko, ma tātou popo.
Ia, ele la roifo le surulua sulima afe tato tia pula lewa luma I. Ma tato fualama tamu Samoa, ma tamu Salafai. O iai fo ia tato siling sumo lela fia tuinatu. Se lau, ma tato Pawaya, Papua, le atu inatu lava ia ila tau maea o na lesta laina, alo ia. Ai fina ngalo I mawal sosoani, ba ai tanga lema lesta la lelei. Ele mana lia tangata tu lomla e sau tayane mana se mea ai ona o tu langa Fa'atofia. Tau ele stala lelei ma batu tu alalo mal me na isa palain fa'awau tu langa o tatu fa'amalmoi na ia avea oe ma fa'atoaga fa maon fa'awau mo tatu tana luenga. Tu langa tau whainga whaiva leo to sila mai ato ia e taua o le crab back. Ato nei Faapitoa mo le au whai alia umai Samoa. Ama e al tato fontanga nei, o lo tapena mai le fontanga Faapitoa tufu matuai, ato nei mo le au whai alia umai Samoa. Iai uma me whai ngā ruenga SS, a ele e lona sami o lo iai masili o e connecti le lam, to e tai mai o e le o lau moli ui. O la moli wila ia mea uma ma lau whan manava pe a watau le isok sen. O le ito tonu mo le ato lea, o le atu inatu le tato o whaiwhaiva ia ma le tato o whaangota. Ka solo pere tu langa le tu inatu o tato o whaiwhailenga, na uoto silsila, o loa manoa le tana lenga o whaatoanga mwhainga whaiva. Ai manao ni au whaisua, au iai, nao ni au tilapia, au iai, ni au limu fuafua, alu iai, le stala ma ia whai tu uma ina ia abatu mea, e whao ngāri nei aero le abatu rotia. Ia, o le nganga le nāmane, wha moe au tū, le nei aso o manatu, e pa iai o le tātou watunu, o au whanga poto mai le nei aso. O le nganga wha aftai, ma le nganga wha malo. O le si whale ia le tū atu I, o le auto sila ai lato uma lo whaial, ngā ruenga o ngau singa o loa mai fua o wha ele leanga. Tasi lea tātou la sanga o le tātou te angai iai e tau mawhai e wha marsia. Tātou tanga ruenga susenga wha sainisi e rega rei o le lua se furu I tu a inga experiment o na whai. O loa e maosi mai o loa tau Fa'atoaga. Mai o le vai e sa fau e a vese ele malanga Faapitoa le Ross. Ma tau te malanga whaatasi e se tasi o whaalinga o loa tele e whai malo saina. Whalauiloa ia tātou loa nei masua ni market. Ina ia tau whai e maua e tamau a inga atoa. Mo tātou o whai Fa'atoaga malau whai whaiwa. Ia, manu te reina nei aso le whaafonga male. Tāpo e mai a tātou o walauria. Ia mai se... Nā ona o waia. Mā manga o te saima le nei Whalauiloa. So talo fatu le fa ngako ba mai bo mai ko le tatu no le fa pena no tatu tau no bele ba ngala SWOX Scientific Research Organization of Samoa ye pole al ko le ba ngol susu le pe yo na mai tagina mai mo antu ya le tulanga pe lo fa pena na lan tau fa la ulo ina ni so lo fa pena na no sia il tatu tau ma ko le ubu Uso mafayona au maia ia se fam tanga i tu sai mal fam mo o le pe mai tawina pe o loa ia lo pe na fa tawina ngau sia mali u sa o le pe le fai ro matsa o siamo de o ti de fa tole o si de fu le mala vai e o si mai tai o le truck se pega patetes le osi mette to lo ai por falar muito ali olha se famo ne so atu famo le siamo lo papelano ma sia
Al falang mata le lo pa penang ngal sia mai ulu. Ya makatu esa saisa sini musim memeri Lo ngal sia mai ya ile ulu. Ya, nawa fa fonga ya Samoa tu sai male saudanga se tasi fo lo finga longa le nei banga se su le stars ya lo fa pedana sila mai fangu lo fa pedana tala to lo fa pedana ngau sia mai le mo ngalo ko le aloe ya le talo marisio ta to lo fa pedana mo to lo ta tu mesela ya le siabu le nalo fa pedana sila mai mo mai lo ngau sia mai ile popo Samoa ya betulang fa pedana ya so mai mana tulang ai pe ona enta to fala mata o lo pe nano ngau sia me ulu misalo o se va no le le mon pa iman man telo sa tu e lo pe nano ta wal se le no bana tu mau ya ba se tong cha tulang o pe nana o ina mai ya ta ma ko pol fonga ta ma ko me tu mau lo pe nano ngau sia la va to no la va sa mo nei te fala mata lo pe na ona ngau sia mai le ulu mai le va en le office so por stars o to mai mo mai na ni se lo finga lo ngale stars lo va penona yele tato faalauiloa nei I to tonu lava o le makiti le nei lei ya ala tolo me fasolo tato programe after yatu ya to sai male le sole nei male fa me moi o le wa va penona tato tonu mai I le vaenga le so manga ya for the ministry natural resources and environment pe ono to mai box se le mai lanto pena solo va penona ya lanto faalauiloa a mese fo ya o disio to mai tai This is what you're going to do. All over Vietnam, on Tema faalauiloa no pokalame faalauiloa mtanga dona stabila. Kenale mtsirigie na to tusa mosala to finalo. Le yaso mo fa mo tusa mo faalauiloa. Patalo fatu to machai. O to tanga to finga dona mtanga dona tsho mangu. O fa nanzu. Le to ba na le to tanga due. Tapa folo so. Mai tele ti om. Dale ubi tono le gadui tono mtanga longa. Oi ole te ole ia le mai mo mai sa mo ole te mai chai a onga le ro ka na ia ko kala me felo lo ka na anga I mai tua ia la de na foi ona na to le wo to mo le si va nga ole le yo ti si le fa ta nota to kala ia la sringia oi ole ase ta wo ya to o misalo le va nga le lo ka na o I mai to lo le fale a onga por poto nga ia le wo ka pe na le ase fi au te mbuli na mai tu sai mele so man fa mo man fa ta wo na le ia Se fia o te mbuli mo te pulanga te levo le tulu ko na mai mo si mai Maloko tai tawul pe lo ko na mbuli mai se mai tai a onga nei lo ko na na to va mai tuan changal venga le le tawul fa mau le tatu so manga ia o lo ko na ona bawai yele no wa fala na tu tatu tu manga vanga di mai ai le antong le nei o le so I fonga lo ko na na tatu au mawai ia o lo to sila bayo disina yo ke lo ko na ye ko kala me fa lo le mutanga venga ia le tawul o vai na ese o con natura mese ia o tu sine yo lo va penana ia la ta ina pe le tsunami fa mtanga uma ina ia o ngao na lima te china ia le ta tu sai maso lo wa ia maso fa na ta tu mai fa la va bu sai isso tu se lo va penana fa lo ina ia se sone pui I mo ta fanga ia o le help us protect the beach ia disi lava na o faalauiloa fa tia ia le tu pe fa alu lo pile tise disi le va lo penana mai le mtanga vena le ya alla ile telo la to faalauiloa lo penana fa kula ina tilia il tulanga lo penana ona fa sao ina mai le sele del martelo ta do
ya itu sai ma tulang wal pide tisi lela tato se adu se tasu o tulmanula ya o fa isi tato kata tano ya mai mo mai ni se fa tulang ala pa na ma ye ni to sile nei o faalauiloa is esene tana ko si so ma ko fa na tura ko pa pena ona mo boli mai de fe a mo le ko ye bale mo tele se sa ko itu sai ma le ya se mo fa mo kalo ko so o de bo ta pa kulo so o Chris always la komisi de kasih fam boleh sama kelompok ni. Kau nak sama fam terjalan je. Orang ni mah, boleh mahu tak pensam orang administrasi. Oh, lo apa pernah orang awak si mai lah ya tak tahu lah. Ia saya bisa orang. Oh, Melayu ni pernah sama le, lepas ngausi lepas semua boleh cakap tu. Kaya lepas ni dia tahu, tahu dia mau ni lah. Lalu jauh lepas tahu ni, boleh lepas tahu. Ya, boleh lepas tahu. Lalu jauh lepas tahu. Lima cala. Lalu dia cuba. Lalu jauh lepas tahu dia cuba. Baru cala dia. Boleh cepat pun dia. Desa boleh cala. Ibu asal. Boleh buat, boleh apa boleh ada kesan. Dua cala mau malau cala me ai. Kira bawa sepa ufa pe batua mau dua sepuluh malau cala me ai. Eu malu masina ufa tahu full motor. Besar nak. Okey, pak saya lepas. Okey, baca tu lagi nama ini. Boleh, tak tahu terus Aisyah Malina awal tahu faham, itu tak tahu buat. Kalau saya buat usul, saya bayar sesama dengan Pak Mak itu tunangan dari awal company. Awal tahu faham, itu. Kau boleh tikar lah, kau mahu apa you? So mahu you dia kau hop, mahu lagi kau lagi kau faham. Kau saya ini sama saya mahu ini sekarang. Ya Allah. Kau beda dengan kau presiden kau suau, kau punya lah, ya kau ke suau. Ayah Allah saya yang kui macam mana, cuci kau nanti bila kau yang sisi kau bahu kau yang sahaja kau yang, tapi lagi kau try, yang apa lah macam mana, kau kalau apa lah ni bila kau ini kau try yang Proses dia mau dia ni, dia ni kau. Dia mau dia kau. Dia mau apa ini kau.
ngau le le ben sa le fa ai na mo me chau ma ngau sia mai le dan jauh le fa chau ni le fa oh le ni ni le an ni an ko Apa cakap sih semua dengan oleh ngau sia yang cuma lakukan suatu dua mengau ia pakai nana awin nama itu lupa. Kau yang lo pakai nana ngau sia melihat tu lo lepas le. Phòng ngủ mình ngã ô lê tiêu này sao nổi? Cái lúc phòng này là ít cho company. Lung phố. Còn đây là tiêu lần sau nó lên chút là mà nó một lần mình chơi là tụi anh ai mà giấy. Boleh lipat tencel le bang. Pasal apa tu lu cakap sejak dulu lepas kenal ramai mai, ya, lepas dari ni Aso Faapitoa, lepas tu tu mai bawa bangkong itu cakap pasal lu lepas kenal rumah itu awak cuma makin cuma malai, ya, lain lepas cakap wajibnya, ya, langsung ni mereka Fa'atoaga mai macam sama bersama, lepas kenal satu mai cakap program ni sejak suku ini bisnis lepas kenal lepas mai ni ulu flower, ya, kalau lepas kenal orang Asia mai ulu lepas mai tu lepas cakap Saya bila ia orang kata kemudian pasal ternovo, this ialah pengaruhnya, ia isolasi itu ikan lalu ia